Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan kada kinagduduma pakasalitaan tibiyag kinayat. Akas lang napasamak laeng idi kalman. Apay ngamin nga dito'y amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga altaw kat saan nga balin nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka na giti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudayan nga iti special request, nga special surat, nagbalin idi nga best letter of the year 2018, iti Dirmanong Nemi, kada kita hampay nga nakangag ka ito yung istorya para kada kayo, di kita nakangag na lakit i-replay tayo nga din. Baka nalipatan yung istorya na. Pakasalitaan ni Irma nga napulwan, bungat na palabas, iti pa nang isurat ni Norberto Bumanglag Jr. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng Manong Nemi. Tanasipnget iti unek ti kwarto naara-naaran laeng iti kiray-kiray nga silaw iti ruwar ti hotel. Asimari manipod iti sarming atawa. Nakaidak iti nakalamlamuyot nga king size bed nga naka-neglegi iti nakarasarasay nga arwate. Nakakitkitin nga arwate. Nga iti panagsikig ko nga nakatapaya ti dakulap ko ti ulok. Nagparang tinakasukugan ti sibubukel a kinababae. Tinapudaw ken nalinis akudil iti masuksukug abagi. Kaya't nasawen manong nakalaplapsat da iti pang magi. Nga daak nga gururay iti rebaw ti kama. Manipod iti banyo, Manong Nemi, mangig ko akasla na singgit, ti uni, Manong Nemi, ti danom manipod iti banyo. When, iti shower room ako na madanom nga mga tudtudok iti magagaran nga riknak. Agdaldalugudog, Manong Nemi, ti barukong ko, nga kasla paikid din, kamkamatek ti angis ko. Amok kami ninuan niya ti pamasamak, iti day tangarabi, ti kaadami, iti hotel. Jack amuno, amak, buteng, wano regget. Ngimidi agsardeng, ti panagsarsarwisyo, ti danom, iti shower. Ken, nakaipas ngayan ti kasla, makatitiling ulimek, ken iti panagparang tinatayag ken napisked nga lalaki ti ruwangan ti banyo nga nakaputipot laeng ken kuana ti puraw nga tuwalya ti bagina. Wow, Manong Nemi. Adaddan Manong Nemi nga kaslag dalugudog ti riknak. Iti panakakitak ti kinagwapo dayta nga lalaki. Adaddan Manong Nemi nga nagdalugudog, ti barukong ko. Adaddan nga kasla mapukawen ti anges akam kamatek. Simriam dagiti tutdut ko, kayat kon ti bumangon, kayat kon ti agtaray nga mangirakus, iti napino nga bagik, iti napintas, ken nabisked nga bagi dayta nga lalaki. Ngem nagtepelak, no pay no kasla apoy, dagiti matak, nga naibakal iti lalaki, nga nalabit, ang makabael kuman, amang runot, dayta nga parswa. Imasideg kaniyak, inakal na ti tuwalya, anang punas iti buok na. Naimulan digiti matak, iti likudan dayta nga tuwalya, agar arapaap, mangiladladawan, iti agbibihag agaraw. Napakidemak mano. Inikat na ti tuwalya na ibalabal iti bagina
iti mismo sangwanak, ket makitkita kun ti pakabuklan na. Ti barukong na, ti armas na manong, wala kadakdak ko. Agtagtagargerak latan manong nemin tiyakon kayat akitain ti lalaki. Nagtalinaedak nga nakakidem aging ka anariknak dagiti dakulap na iti agsumbangir nga abagat. Sa simaluksuk di dakulap na iti barukong ko. Indalapadap nan ti dakulap na iti barukong ko manong. Napukawan ti riknak manong kasladdan ti lobong ko. Iti may kapito nga langit. Iti mariknak ti bara ti anges na iti rupak. Ket na iding pil di kiti bibig na iti nakabarbaran nga bibig ko. Jakon malapdan pa iti bagik manong. Napukaw kon ti pinanawak a kalbaryo a lubong ko at daak itan ti kabarbaro nga paraiso iti umok ti baro aday pasngay nga biyag. Nagpababa pa hindi kiti bibig na iti tenged ko iti barukong ko kadagiti timariden nga mungay ti barukong ko. Alalaway kon ti anges ko manong nemi. Tinmakderen ti amin nga dutdut ko. Aging nga nakagteng iti puseg ko ti dila na. Awanin ti tagtagari, awan ti arasaas, saanin nga nasken pahay nga idilaeng kalman nga nagamamu kami iti daytoy nga lalaki. Idilaeng kalman nga nagamamu kami. Itaadda kami ni tiuneg ti maysa nga hotel. Saan nga napadig kanyak no anyakin asinno ti kinatao ti tunggal maysa kada kami. Tinapateg adda na alut-ut arik na akasla nabayagen nga impen arik na akasla na iranta iti dayta nga lalaki, iti dayta gundawan. Namin pinsanen manong nemi anapirpirsay tinarasi nga lasag ko. Iti pudot ti bagi ana irakos kanyak. Iti panangidingpil na karigiti agpadpadan nga sila mulamo nga bagi. Nagkinamayet akasla may sa bagi, may sa arik na ket iti panakananam ko iti diro nga nabayagen nga naipaidam kaniya. Iti panakananam ko ti diro nga kaililiw ko nga nabayagen na ipaidam. Makaanayan di kiti asog kanareng-eng nga simngaw ken ikis ti panakagunod ko iti alimpatuk ti karayo. Imanayan di kiti areng-eng kumanong. Naitayok-tayok akman. Kimali dagiti ramay ko iti bukot dayta nga lalaki agingga nga naugutan akon iti areng-eng. Gabutan namin pinsanin nga empang ko ti amin nga rik na anang kayat-ket ken kuan. Dayta nga eksena iti biyag ko manong nemi ket nagtali na ito no agtali na ito nga si bibiyag agingga iti tungpal biyag ko. Maulit-ulit nga agsubli ti lagip ko. Ang makaumanay latan nga silaw tinagbalin nga sipnget alubong ko. Nakapinpintas na lagipen manong. Ngem, nagpatinggalaeng iti maysa nga rabi. Agsipud takalpasan di, saanen nga naulit pay. Manong nemi saanen nga naulit. Nagurapay nga pamilya tinaggapuak manong nemi agtaltalon ni tatang ko idinto ta agdamdamili ni nanang ko. Siyak tinauna kada kaming limang agkakabsat ket apaman nga nakapagturpusak ti sekundarya saan akong nga nagtuloy pa nga nagbasa. Nabati ak at timulong karignagannak kanyak tapno may sakad mi ti biyag ken panang paadal karigiti kakabsat ko. Tuapi ket di ngamin na tinauna ket isot tumulong karignagannak. Wan manong nemi. Naterterak iti rigat kadigiti agmalmalem nga itutulong ko iti amak nga agarado iti taltalon no agsekka ken agraep agingga iti panaggagapas. No iti kalgaw tulungak ni nanang ko nga agdamili iti banga. Nagbaling nga dagito iti ritual ti biag ko ket nabaybayak ti bagik. Ano dadduma manong nemi sangkadillaw ni nanang ko. Ay ne, Irma. Awang ka di pa tinubyom.
ay kuanang kung sila paklaing ni nanang ko sa iwakrad ko dagiti yatakyag ko kasla mangibaga kang kuanang kitain na tibagi. Sino ko matimagit iti ito yung bagi nanang. Alaman? Kaya wala ta di ka madlag papindasan. Ay, umisam lang ni nanang sa anak sa labayin. Anak, uray nung nangisit ka, kensaan kang agmasmas kara tarupam, napintas ka madlata. Yo, kaya din tibagay, may tisangot sa sarmela, kita tibagay sang tabing. Alam, agsarbing ka. Nanang, awan ti panahon ko kada kita. Tulungan kayo. Mapaadal lang di kakabsat ko. Anak, may sakit tayo ba't kahit dadayawak launay ti kina responsablem nga anak. Ngem di mabaybay, di mo kasi nasawan di mo baybayan ti bagim. Agpapintas ka mo dato, daw may mangarim kayang ka. Hindi ka unggak manong nemi makaisamak aglalo no kadagiti kundaway nga matmatak ti bagik iti sangot ti sarming. Malaksit iti kinangisit ko, gapo nga ta iti agmalmalem nga panakabilag ko iti init, iti kataltalunan, sanak pat kiti apatyo tila nga kadagiti kapadadak manong. O wait, pintas ti babagi, susunod na nangistak. Aging ka iti may isang aldaw, iti uneg ti simbaan, nagkuros ti dalan mi ti may isang lalaki. Aksidente, manong nemi. Sumsumre ka kiti simbaan, nakaangla, dagiti matak iti dailan sa krus ti rebulto ni Hesu Kristo, na dung para kumanong nemi ti rumor nga lalaki. Napabainana, nga nagpadispensar, ngem na isem laing. Iti palabsan di kiti matak, ti pakabuklan na, ti kinatayag na, ti katidog, ti panguluten nga buok na, ti at natindek, nga takder na, kaniti panagbingi ti isem, kanagiti bibig na. Diyan ka mo manong, noon nga ti nasirayak. When? 19 lang idi, 19 ko pa lang idi. Kasla nagsala ti puso. Kasla na ipasungay tirik na anabayag nga naipaidam ko iti bagik kapulayang itiya. Panagsakripisyo ng tubultulong kariginaganak kanyak manong. When? Andi Butay tinagan na. Tagasan ni Kulos Butlag. Nariing tilubong ko akas siguro met iti panakariing tirik na ni Andi Butay. Nagamamu kami kat nagrugiditan nga nagsinged tilangin-langin mi aging gaan nagarim kanya. Natin nagtirik na kenti saan nga nagbayag inaklud ko ti ayat na. Nakasamsab it dagiti karina manon nimi nga siyak tulayang kanu ti ayatan na. Ngay karigatan nang ipaay kanyak manon nimi ti napintas nga naranyag ang masakbayan. Ket saan kun nga pinanunot di kita manong nemi. Tilaing napatig kanya kidi, ket ay-ayatek ni Andi Butay, ipatpatig nakbet, aging ka manong nemi, nga agpadpada kamin, nga naitarnaw, iti suliso. Simuro tak idi kang kuana, ket napang kami dito syudad Tilawag, nagbuyat sine. Iti pagsinyan, manon nemi, adon di kiti nakarawan na kanya. Isot imo na nga nakagek kadagiti bibig ko, isot imo na nga naka-apprus ng kinit ti barukong ko. Uy, naging ganapan kami ni iti hotel, kad iti hotel manong. Dito nga dasar ko ti amin ko, dito nga impay ko ti kinabirhen ko kini Andi Butay. Dito yun nga simngaw, dagiti asok ka na ring nga gubway tinesang sangayan na rakrik na. Ti bara ken bara, ti ayat ken ayat, ti panaka pisang, ti talon ti langit, ti panagayayam, ti armas na iti uneg ti kuweba, ti pananglailo na kanyak, iti namin adwa panakaitayok ko, panakaitayok mo. Kapiti kastoy nga mapaspasamak ka na kami kini Andi Butay, manon nemi nagsikukak. Aday din nagpitpitik iti saklot ko. Uwan manong. Nagpatanggaan na manong nemi iti pa nagkasarbi.
Anyang nga ragsak mi manon nemi nakitak identi kinasayat na nga asawa ken amati muna nga anak mi. Ngem kas kadagiti amin nga banag iti lubong at pagpatinggan na. Idi may pasngay ti may kadua nga anak mi kini Andy Butay ken laat nga nagbaliw. Aglalo idi taman manon ang makapagtrabaho. Nasursuro na maten ti aginom ti arak ni Andy Butay. Banag manong nemi nga pangikisak ken kuana nga subadan na matlaing ti adang ikis ken da dumapay. Idi may turod na kun nga kabilin ni Andy Butay. Agasem saan nga nagtalineed dagiti irut ken sa samiit ti arakop kanagak na. May turod na kun nga kabilin kalpasan ti duwangan anak mi. Agsangsangit akton manong nemi tiltil mo nagtulaengan dagiti bukod ko nga luwa. Gapota, maligatan kami iti panakaisagad ti panagbiag mi napilitan nga nag-OFW akas DH iti Hong Kong manong. Naganusak, nagipturak, siya kun tinangbiang iti pamilya, pakiramanan pa yan, ti agtultuloy, nga panang tulong ko ka iti naganak kanyak, kanidi kakabsat ko. Sa alang ati pamilyak ti tultulungak, idi adda ako iti Hong Kong manong, pati naganak ken kakabsat ko. Dakel nga responsibilidad, kahit napilitan nagpahay nga ura illegal, ti nagsarakak iti part-time ko dito Hong Kong. Tapno laing malitupak digiti kasapulan ti pamilya ken digiti naganak ken kakabsat ko. Nagpartamak pa yan dito Hong Kong. Ngem tunggal agsarita kami kinilakay ko sang kareklamo na laing saan nga umanay digiti pawpawit ko. Nakurang kano manong nemi takasano ket di mat agub-ubra. Palpalamutag meten ni Andy Butay manong nemi. Ngem kasano nga saan nga kurang kas sa panang ngipulong dagiti naganak kaniya tunggal agi patuludak awisen na dagiti barkada nga nagiinom kay nagpupulutan da inom na ipapulutan na manon nemi ti paggrigatak nga kwarta dito Hong Kong. Okay laing deta ko manong nemi mawatak mat isuna aglalo iti panakaipusing ko ken kuana ket kasapulan namat iti panakalinglingay ngem di madamag ko manong nemi nga agbababae kano. Diablo nga lalaki, Andy Butay, agbababae. Ad-addan ti rurud ko manong nemi. Siyak ti may sa kanagiti OFW nga kastoy ti gasat na. Addang ti Hong Kong agsakripisyo, at damat nilakay ko nga agbababae ka no. Saanan nga maklon ti riknak day tamanong. No saludsudek, ikisad naklaeng. Awang ka no ti kinabudno na. Mang perperdida ka no, pang perperdida ka no laeng, di kiti maipadpadamag kaniya. Tas isinungamin ti mayat amang ako manong. Ngem, pinanaknikan dayta, di kiti naganak kaniyak, agraman pa yan, di kiti sumagbamanong agagayem ko dita Pilipinas. Iso nga, emergency manong nemi nga nagawidak. Tapno laeng kumprontaek ti asawak. Para kanyak manong nemi ket nasakit unay, tinaramid ti asawak, adhak iti kang ganait nga pagilian agan ano sa kas DH mangipatulod ti danda ni amin nga masweldoak ken kuana tapno maipayan laing ti pamilyak iti napinpintas nga biagda. Ngem daytoy iti subad na anong navy daytoy iti subad dayta nga Andy Butay kaniya nagsakit mano saan kong humaaklon. Nabartek ni Andy Butay manong nemi di sumangpetak mas dawa kas lakid din nakakita ti alalya. Ramidim dito ha. Sinuludsod na dandani pa yan din na may balikas di kiti sao iti bartek na. Iso pa yan di makapungtot. Tapno siya ka mismo ti mga saksi ti araramidem indilag ko. Katnipod no, si babartek ka. Tanya ko matararamidek, visit ka nga babae. Na? Visit ka ko na nabay kanya? Ay, di ito yung panagawid mo. Saan pa nga nalpas ti kontrata ma? Isa din no tinangalamit ti panagpletem. Inted mo lang kumakanya kon. Kitam kadlaeng nga ya.
Agasam ta sumang petak, di ka pailan nalpas ta kontratam ko na. Bukod ko a kwarta, tapno mapaniknik ka ti aramidem. Duldog ka kang babae. Sika din nagbayad. Imbes nga ipawit mo para kada kami kalagit anak mo, data pinagpletem, naggastos ka ba eh. Tapno umay mo lang pen ka na saan nga tisaan nga putput no. Abay, wag ganit di pa nagtalek mo kanyak ha, Irma. Na umakon keng kaan di butay, insangit ko. Ket nagtaraya kon nga nagturong iti kwarto tap numadat ngaklaing ti maysa nga babae nga nakasalupeng-peng iti suli mabutbuteng mas daaw. Imagine manong. Iti bigla nga panagawid ko na sangpitak ti asawa ken ti mismo nga babae na ito nagtibalay mi. Nagsilengen ti panagkitak diak amunoan niya ti impapan ko ngimimbes at ti babae ti mapang ko pungut-punguten. Tinaray ko kinabil-kabil ti asawak manong na awanan ka di bain dito ti bagbagam ng inuulbot dagiti patpadamag na kanyak ngimisumod dito ti kinapudno ay sinunay niya nga babae mismo pa nga ti balay ta I hate you. Oh, pinagsawak pa ti dakas batay ka kuman inis ko. Imagine manong Nemi, naduktalak ka mismo at ti babae. Sir Digmon! Inyikis naman. Agdardaran ti ropa na manong Nemi ti panang karkaramot ko ken kuana. Agsarsara palaeng iridamo, iri pagamwam ta tinungpanak maten, tagsumbagin na pingping ko, aging gana nga tinengel nan dagiti takyag ko. Nagsangit aklat tamanong. Naggulagulak nga kayat ko ti rumukat ngem sa anak kon nga pinuluspusan. Si kamat na takimbasol. Na, siya takimbasol. Si kamat na takimbasol. Ay, tinam na mamlamay nga ramidek. Tangaw aklaing agkasapunak ti liwliwa. So kasi katakimbasol, impanaw mo dat alsong. Alsong no ka? Impanaw mo dat alsong mo. Anat serbi na nga dito alo. Ad-addan nga nagsangitak manong Nemi. Daka magkadi nga babae iti aking basol no papang kami man agabrod ket mabati di kita asawa may nga lalaki. Manong Nemi naglulukenen ti si Bubukel nga bagik siyak kano ti aking basol. Impaidam ko kano ti ragsak na. Ngaman niya ti aramidek manong Nemi. Nagsakripisyo ak tapnulaing maipayak ti pamilyak. Iti na pinpintas nga masakbayan. Katsyak karuden. Saan ko ka di matakasapulan, tiragsak? Kapay ng iso na tibagbagan ng apay yung paano. Katsyak karuden. Saan ko ka di matakalikaguman, amarik na timbara, ti arakop iti lalaki, nga mangipatpateg kanyak. Iti tunggal rabi. Si kakadilaeng ang dibutay tagkasapulan. Urin siya ang kasapulan akmat. Ngim saan ko ngayon naramid? Ngim siya tinaramid. Uwain manong Nemi kasta unay iti panagsangsangit ko. Saan ko ngayon naramid? Tinaglalaki numapay ka sa pulak. Inan ano sak tinigat nagbali nga DH gapu ka na kayo nga pamilya. Gabukan ka, kanigit anak ko. Ngimanyat ni ramid mo. Ididay ti gundaway manong Nemi na pukaw ti aming nga respetok iti asawa. Idi mausawan at pagpakaasi dumawdawat iti pamakawan. Nagparintumeng pain ti sangwanak tapno laing mapakawan ko iso na manong Nemi nga bimmato ti pusok. Nasaktanak iti kastaunay. Umukuk iti kaunggan ti pusok ti panakasugat. Kasano nga talkek pay da ito nga lalaki. Pasublek ti panagayat ko, panagtalek ko, narikatin. Inulit-ulit na tinagpakawan manong Nemi aging iti maudi nga aldaw ko ti Pilipinas ngem saan kong inted ti pamakawan. Saan ko pinakawan aging ka nagsubliak diti Hong Kong. Nagsubliak dito Hong Kong manong Nemi nakatamtam na ti panagpakada.
No awan laing di kiti anak ko, ken di kiti naganak kanyak, sa anak ko man ngagsublipay. Ngem jak mabaling nga talikudan, manong nemi ti pagrebengak, ngem iti laksid, tinapasamak, inkan kanayon kulatan, manong nemi ti nangipatulod, iti sustento, di kiti anak ko, pakiramanan latan ti asawak. Ta asawak pa'y laing manong. Tati asawak, siyempre, siyot makamamang bambantay ka na kita anak ko. Intuloy ko, tinagpaya kas DH, manong nemi, agsasalita kang pailaeng, kinilakay ko, ngagtultuloy at tati dadawat na iti pamakawan, ngem sana pulos nga nalunag ti puso. Iti panaglabas di kiti bulan, madamdamag ko manong nemi insarding nan tinagbabae. Manong nemi. Damdamagek no insarding nan ti panagbabae na ngem, agtultuloy kanumot latta ti panagin-inom na. Kustoy. Insarding nan ti panagbabae na ngem intultuloy na latta ti panaginom na. Ngem saan met nga naabu kay latatrik nak anang pakawan ken kuan. Makatawanen tinapalabas manong nemi gapo nga ta iti kinatangken ti ulok saan ko napakawan ti naramid na. Nagsubli ka numanen anak babae. Sus, aging ka na damag kulaengan manong nemi nga nakaputot iti sa bali nga babae. Dati ko nana, nga napudno agpakawan, kaya nagururay kumalata, nga manyat niramid na, nagbabae man, sakit adaputot na. Basol ko kano tauray no kasano, tinaimpapusuan nga idadawat na iti pamakawan, saan ko kano apinakawan. Sagtagtagargarak laing nga nang ibaga atao laing isuna. Nga adamat riknana ang kasapulan mat iti pamateg ken mangip-ip iti panakailiw na. Kisak manong nemi. Kis ti kaungat. Siyak nga ruden. Imbagak maninday tayo din pagkakengkuana. Hanggang nung makatipelen, tao kanulaing isuna, kasapulan na teragsak. Isak nga ruden. Tao akmat akas kengkuana. Narukupak akas kengkuana. Kasapunak met ti pamateg. Mawawak met iti na inlasagan nga darrep. Ngem nagsara ka kaniti sa bali nga lalaki dito'y Hong Kong amang ted ka nagita nga kasapulak. Saan? Saan manong nemi? Nagtalinaedak na napudno. Iti ayanayat mi. Saan kong minulitan ni Andy Butay? Kanyak laeng. Isuday ta ti maudi nga dayaw nga ikutak. Ure mamin ano nga agbabae ti asawak jak tutultuladen. Gaput ada respetok iti bagik kenjak kayat nga mapukaw ti respeto kanyak dagiti anak ko. Naging ka iti may isang aldaw, iti may isang day off ko na panak nagpasyar sa jay da peak. Amom dahi tamanong tis istorya ang nganap na panggan. Ti kangatuan nga bantay iti Hong Kong, pinilik tagmay mesa iti day tangal daw. Saan kasimurot ka iti barkadak, iti day tanga day off kumano. Kahit ko tagmay mesa, isong andak iti dapik. Ado ti tao iti day tang pagpalpalaingan, naragsak da, agkakatawa da. Agagaragak da, makakaapal o mapapalak ka da kwa man na. Ngem siyak manong nemi. Nabatiak ngagbay maysa nga nakatugaw iti sirok ti maysa akayo. Nakaununek ti pampanunutek. Nalabit nga nakapinta iti liday ti rupak. No daduma, madlaw kulatan nga agtubtubog dagiti luwa. Kadagiti mata. Mabati aklatan mangpunpunas kadagiti mata. Kadagiti luwa. Tapampanunutag nga ron tinagbaling nga gasat ko nga imay dito'y abroad. Nga siya ti asawa kat naaramid na tikas niya. Agingga nga nasingaak iti may isang atimek. Hello? Ti magadak. Nakitak ti lalaki
ngem sa anak nga nakauni. Basta nakakalilatan dagiti matak iti dayta nga lalaki. Are you okay? Sinaludsod na. Ngem kaskas di manong nemi nga sa anak ka naguni, nagbalinak kasla umel, nga mangmatmatmat kang kuwana, natayag, nabisked, ngem natainganin. Jak amo no apay manong nemi no anya tinariknak, ngem tilaing amuk, kasla amuk dayto nga lalaki. Kasla, nabayagan nga nagamamu kami. Nalagan diriknak ako nang nga, kasla nasigod din nga napasigak. Kasla, iti sabali nga bihag, nga nagamamu kami. Hello, miss? Inulit naman yung tinag-hello. You're in tears. Are you okay? Idilayang nga nawaknitan, iti panakatalimpungaw ko, manong nemi. Agasla mariknak, iti panagbain. Imbabak ti panagkitak, sa ako indalan, ti dakulap ko kadagiti luwa, ti pingping ko. Sorry, kinunak. Imisamak. I'm okay, insubat ko. Filipina? Sinulsod na. Nagtung edad. Who are in the Philippines? Ilocos po. Kabayan. Imisam na ito, manong. Sa dinadya, sir? Nagtureda ka nagsalutsod. Sa Nicolas? Ha? Wow, agkailyan ta, sir. Nagsurte akon. Taga sa Jayakmet. Ala, sir, nagpindasan ti panak-edal ranana, kinunan. Kasla pinagtugmok ti langit. Agasam dat? Kasla, sir, kinunak na umus-isam. Alon? Nagtung edak. Dakay nga, sir. Sino kadwayo? Ni misis yo? Nagwingi-wing. Sa timanaw iti baba. Timanaw iti baba. Dipik. Kaya kiti natatayag kapasdek iti baba. Ang may isa, nabayagan ng tayo ti asawak. Kinunana. Sorry, sir. No, it's okay. Kasta ti biyag. Ipsi ka nga eh. Agluluwa ka iti nakita ka. The problema? Imisama. Awan, sir? Napanunot ko lang ti kasasad, kinarigat ti biyag, nagsakripisyo dito yung Hong Kong, akas domestic helper, tapno lang nga mapasaya at ti biyag. Narigat ti may pusing iti pamilya, sir. Sakripisyo lang. Darwin Acosta tinagan na manong nemi. Kailiyak. Ngam nagnaagnaeden sa Los Angeles, California. Biyudo. Kanadaan iti talo nga naasawaanin nga anak. Nga damit talon nga apo ko na kano. Madama kano manong nemi iti panagbakasyon na iti Pilipinas. Ngam napanunot na tinagpasyar dito Hong Kong. Manong nemi, nagraip, dagiti matami, akas met panagraip, dagiti nakulap mi, iti dayta nga panagam-am mo. Kasla na idumduma nga talugading dayto nga lalaki nga nang tinag kaniyak. Taore no nagdakkel ti tawen ti nagbaitan mi, kasla kamlaeng agkatawen nga agsarsarita. Manipod iti dapik, napan kami nagrestauran at ito nagsarsalitaan mi manong nemi kini Darwin Acosta. May papanit ibiyag, may papanit mapaspasamag iti lubong, inuntun na ti kabibiyag ko. Sana ka nagulbud kang kuana. Imbagak ti kinapudno manong nemi nga addan asawak nga addan duwa nga anak ko, ngimliklikak nga imbaga nga adda padikot mi iti asawak. Sang ko ibagbaga ti problema mi. Iti dahi tamit lang aldaw manon nemi, kunam no nabay kami nga nagamamo, nalipatak ti amin nga problema. When? Agul-ulbudak no ibagak nga sa anak.
nga nagraem ken kuana. Kasla inikat na amin nga sakit nga da kanya. Rabiin, idiagsina kami manong nemi, inawis na nga mapani ti hotel nga nagtarusan na. Ngem nagkita-kita. Dinayaw numit dayta pangedeng ko, saan nga nagpilit nga nangawis kanyak iti hotel na. Ngem iti dayta nga panagpinakada mi, naiburay na, tirik na kanyak. Huwain manong, damat panagayat na kanyak, luko lakay. Nga ididamo laeng nga panakakita na kanu kanyak, iti panagtugtugaw ko iti depik. Natinag kanu tirik na kanyak, akas la kanu nabayag kami nga gamam mo. Akas matlaeng manong nemi tinariknak. Napakidemak iti nga namuhak, manong nemi. Agpadpada kam gayam ti tirik na, iti daytoy nga lakay. Uwain manong nemi, ket kas may nga babae nga nabayag maten nga mawaw iti ayat. Tas lakayat ko ti sumurot kang kuha naman. Mawawak unayin, manun nga tawid. Nga di agawidak, di kampulos nagkanaig iti asawak, taan nga rud kadyak maten kayat, tanadok talak maten nga da babae na. Mawawak manong nemi, ket kas lakayat ko ti sumurot kang kuha na. Ngem sang kong inaramid manong. Nagsina kami iti dayta nga rabi, ngem imbatyanak iti puzzle nga nakariribukak. Nakariribukan ti pakinakam ko nga nagpatnag. Kaya't nakkano nga makita iti kabigatan na. Ag-flight iti rabi, nga agsublin sa di Amerika. Inawis nak iti hotel na, inted na pa'y kanyak ti card. Apan nakatulbek ti hotel na. Nukas pagarikan ka no ta makapanunutak nga mapan. Aramatic lang na ta card tap numaluktak. I-extend na kano ti panagyan na diti Hong Kong iti makalawas numapanak. Kaya't napay dumawat iti makalawas nga bakasyon ko iti amok tapno makakadkadwa kami iti makalawas. Nagbakasyon ka iti makalawas. Tapno makalawas tangag din na. Arim basagan nak iti dayta nga rabi manong nemi jak amuno anyat aramidek. Ngem iti dayta nga rabi iti alintataw dagiti matak agtatapaw ti ladawan ni Darwin Acosta. Diti panagtagerger ko iti agkapeng dagiti dakulap mi agasla marunawak. Jak mo ulbud tiriknak manong. Natenag tiriknak kini Darwin Acosta. Agayatak ken kuan. Ngem sila lagi pakpailaing ti sagrado akalay sami kinilakay ko ni Andy Butay. Temtap tulayang makaluwaak, makasangita. Namulitanen dayta nga sagrado nagbasolin nilakay ko. Awang kadi ti kalintagakmet nga gragsa. Ni kadilayang lakay ko ti kadakalintegan na agkasapulan akmet kadadadta ni Darwin Acosta. Awang kadimet ti kalintegak nga agbasol mano. Da kayo kadilayang nga lalaki ti agbasol katawan kalintegan mi nga babae nga agbasol. Saan ka nakaturo nga nagpatnag manong. Kasla nagbalin nga kusnaw alagip ti amin. Ini makariingak ket nawaknitan ti angep anang bungun kaniyak. Ajak napupuutan manong. Adak gayaman itiri daw ti hotel ti kwarto ni Darwin Acosta manong. Uwain manong nemi adda akon itiri daw. Manong nemi. Adda akon ditoy.
Amok idin manong nemi nga naikursungak meten ti panagbasol. Makalawas akinat kaduak ni Darwin manong. Nasukisok mi ti dandani amin nga sulit ti Hong Kong. Huwin manong. Ididay di nga rabii nga ipapangko ti hotel iti uneg ti kwarto na. Isu day di ti rugi na manong nemi. Nga impaay ko ti amin ko. Day jay ti rugi ti paset ti surat ko itay nga napasama. Ket makalawas sa kinat kaduak ni Darwin, nasukisok mi ti dandani amin nga sulit ti Hong Kong, napang kami pa iti Macau, makalawas nga nagbalin nga nakapimpintas nga paset ti biyag ko. Tinaripatonak ni Darwin akasla diamante. When trinatarnak akasla may sa prinsesa. Imparik na manong nemi ti kasasamitan nga panakitaktak kunay ti duwa nga pinpinateg a parso. Nga dayta nga impaay ni Darwin kanyak manong nemi. Saan nga pulos nga impaay nga naipaay ni Andy? Ni Andy. Kasla si bibiyagak iti paraiso awan patinggana ragsak. Ngem kasmet laheng kadagiti amin nga banag iti dayto nga lubong adda pagpatinggaan na. Pumanawen ni Darwin. Agsublin sa Amerika. Ngem nagkidaw nga nagpakpakaasi ano mabalin. Manong nemi. Ket sana kayat nagsubli sa Amerika. Kayat na manong nemi agkuyog kami nga agsubli dito Pilipinas. Panawak ti amok iti Hong Kong kadagdan na kami. Dakkel kumandet ang agundaway nga aramidek gabutad damutten sa bali nga babae ti asawak at dapayin anak da. Matikawak manong. Maka umanay kumalatan ti makalawas apan nagdan nami. Makaumanay kumalatan manong naming agpatinggan ti amin kada kami. Ngayon aping sa bali manin ti awis ni Darwin kaniya. Ni Darwin Acosta. Kaya't nangagdan na kami. Kaya't nangagnanayon nga daak kadadamit isuna ti sidong ko. Maamiris kumit idin manong naming ayatek ni Darwin. Ngem. Sila lagi pakmet laheng iti kadapay laheng nilakay ko. Ngaman niya ti klase ng asawa. Kayat ko kadi ti agsubli ti lalaki nga saan na nga amo nga ipateg ti sagrado ti kasarmi. Manong nemi. Kinidaw ko kini Darwin. Ekan na kiti may isang aldaw nga mangikideng. Ngem saan ko latang mapunas iti panunot ko ti kaaddan ti asawa. Di pa ilang amin matay. Nakunakpay. Ngem iti sabali nga pasit ti pusok kayat ko ti sumurot kini Darwin. Gabuta iti lahing uneg iti panagkadkadwami manong nemi na sursurok kay impatig adda ken kuwan ti ragsak ko. Ken iti panagpadpada kinapudno nga adda iti kinabaknang ni Darwin nga mangipaay tinamay na nabayagin na kalkalikaw guma. Nabaknang ni Darwin. No pa'y no amok na sanggo kapilyen, tipirak para laeng iti pamateg ko. Ipatpateg ko oresan na baknang. Manong nemi mariribukanak. Anya taramidek. Surutek isuna. Nanamagmet ti samit ni ayat ken namay. Anyan nga tuok nga panunutin. Nagpanunutak tapno laeng sumalin itiya dakes nga damag manipod sa Pilipinas. Hello. Irma. Nanang. Kahit kung ipadamag kang kaanak ko,
na-stroke ni Andy Butay nga asawa mo. Ha? Ada ti ospital. Nakakuma. Manong nemi, no kayat ko kanupay nga makita, ken makasarita, nas ken nga agawid ak. Nagpagpakaan si dagiti anak ko, manong nemi, nga uray no amuda, ti aramid ti amada, nagbalin ti alaka, amuda ti aramid ti amada nga nagbalin nga irresponsable. Akas ama. Isuga kanulaeng data, tinabati. Agawid ako ma. Tapno makasaritak pa'y, iti maudi agundaway, ti asawa. Ken tapno mayat nagkumitlahaeng, ti pamakawad ko ken kuwan. Manong nemi, tao laeng ni Andy. Ni Andy Butay ket tao laeng. Saan mat kedi nga namin pinsan, manong nemi nga nairarab iti gurak kinilakay ko. Iti imatang tigimong kadagiti kakabagyak, ken digiti kakabagyan na. Kadagiti kabaranggayak. Adamat pa lang nabati nga asi, iti kaunggak para kini Andy Butay. Manong nemi. Data kung antikong daway kong agpili. Na sumurot kini Darwin Acosta. Tapno isu, iti pakiden naak, gabot na daking kuha na kanyak, adaking kuha na tiragsak, ken namay. Ngay mamom na sa sinut pinilik manong. Sorry, Darwin. Ngay magsubliak sa di Pilipinas. Para ti maudi, nga aldaw, nga si bibiyag ti asawa. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manong nemi. Ta, pinilik tinagawid dito'y Pilipinas. Diya ko nimpakada pa'y manong nemi, deto'y nga panggep ko, kini Darwin Acosta. Amok nga maawatan nakto. Lupay iti kaunggak manong nemi ket naibuwang iti nakasang nga anugog ko. Sinangitak ti saan kong isusurot kini Darwin. Sinangitak manong nemi ti panagsublik iti Pilipinas. Tapno makitak para ti maudi agundaw iti gulib nga asawa. Amok idin manong nemi nga ayatek ni Darwin. Ngem saan nga na yung kalintegan nga ayat. Panagbasol nga ayat. Oen manong nemi dito yung arot Pilipinas nagsubliak. Oen manong napananan. Limagtumot eh. Sandali. Nagsubliak nga ro dito Pilipinas manong nemi ket siyempre nagtarusak iti hospital. Nadat nga nilakay ko iti ospital nga ni Andy Butay nga nakakonfine ada iti ICU manong. Nakakunak ta dagiti addo nga tubo iti bagina. Nakuma. Nakakutkutong. Bunga kano manong nemi iti panagbarbartek na. Iti panangmatmat ko iti asawak manong naalot-ot met lahing ti asik. Kaasik kang kuwan. Agluluha kamang bambantay kang kuha na manong. Ngem saanan nga nakapuot manong nemi. At dadagiti gondaway ano iggamak ti dakulap na mariknak ti panaggunay na. Siguro manong at amuna nga dakon. Kaya't nalaya kumatag balikas nga kuti. Tapno ituloy na ti panagpakawan na kaniya. Para iti maudi agundaway. Pasare pagapaman manong nemi nga maetan na nga iggaman ti dakulap ko. Buyaek ti expression ti rupa na. Nakalilidem manong. Kasla dumaw-dawat iti pamakawan. Naglalalo manong nemi no makita dagiti matana.
kinagarubos ti sumagbano nga katukel alwa. Ti asawak nga inayat ko. Ni andi butay nga ama di kiti anak ko. Matmatayin nga may karigatan na palang ti dumawat ti pamakawan. Kit kinunak, bareng numangig na. Andi, pakawanan ka. Kan pakawanan nakmet. Nagpinakawan ta. Narusurok laeng nga makabulan tinapalabas manong nemi siminan natayen sa anen nga umang-angis ni Andi Butay. Nagsangitak manong nemi nakipagdungawak kadagiti anak ko ngem inakok. Inakok manong nemi nga si pupudno. Ti panangpakawan ko kayong kuwana. Ken ti panagpakawan ko met kayong kuwana. Natayan Andi Butay. May sakon nga balo manong. Malakip ko ni Darwin Acosta. Awamet timbati na apakakuntakak kayong kuwana. Kumusta nga taitan? Manong nemi agpatingga kumalataritan di amin ngem. Makadlawak iti bagik. Maululawak. Agrurusukak. Iso nga mas dawag no anya tini mapaspasamak. Idilay nga napanunot ko manong. Nasurukan nga 2 bulan nga sa anak nga nagregla. Naglaingkan Darwin Acosta. Naglaingkan Hong Kong. Anda naaramin sa di Hong Kong manong. Nagdanagak gimatangak iti pregnancy test. Idilay nga madugtalak nga nagbunga ti panagbasol mi kini Darwin. Uwain manong ni nadugtalak dayta kabayatan nga nakamansayag pailaeng ni Andi Butay. Ini penangitabon ko, manong nemi, penangitabon mi kinilakay ko. Isumet ti sasangbay, ngaggargaraw iti saklot ko. No adda matay, addamet may pasngay. Wano addamet, kasukat na nga sa bali. Iso nga kunak, awanan ti asawa. Ngim adda kasukat na iti tiyan ko. Tiputot ni Darwin Acosta. Wain manong nemi, ado idi dagiti mas daaw, agsipud ta, apay nga dumakdakkel ti tiyan ko, apay nga nagsikugak, dinakmat na awaman tinapasamak kada kami kani Andi Butay, idi ta agbakasyonak, idi matmatahin ni Suna. Manong nemi. Kanya arti mabaling ko na isuman dito iti dimteng nga pasama kinibiyag ko. Wain manong nemi, inipas ngay ko ti anak ko kas sa Cortesia. Ipakamok medlaeng kani Darwin babaen iti messenger. Kabutad da idi natugtalak kana itad na kaniyak manong nemi nga Facebook account na. Sinapul ko ti messenger na kaditong imbagak. Darwin, adda anak mo kanyak. Darwin, adda putot mo kanyak. Tsaka mo manong nemi no nabasa na. No nasin, narid na. Ngam naawanin tinaawat ko pa nga sungbat na. Imba pangkulatan manong ngagpatingga amin nandita. Nasurukan nga 5 nga tawen tinapalabas manong nemi. Kitam kadlayan nga 5 nga tawen tinapalabas. Sa ano kun nga nagsubli pa
sadya Hong Kong, manong. Taidi, tanatay, di lakay ko, ken ti panakaipas nga iti anak ko nga nagbaling nga bunga, ti panagbasol ko. Piniliklat tan manong. Tinagtali ni Ed, iti sidong dagiti anak ko. Dagiti duang anak ko nga putot, dedi Andy, ken ti anak ko nga putot, manong nimi, ni Darwin. Manong nimi, nag-Hong Kong nga mamirmiraot kami pailaan. Tilad daditan manong nimi nga nastastrekak nga trabaho tapno adalaeng pangsilpo mi ti biag mi nga giina. Nga mi tilaksid iti kinarikat ti biag. Naragsak kami. When manong nimi inawat dak metlahen di kiti naganak kaniyak kan di kiti kakabsat ko manong nemi, iti kasto nga nagbanagat. Nga anda nakaputot kanya. Ngam da kami laing manong nemi nga sang kailian, muna sang kapamilyaan ti makaamo, nga ti anak ko, kat anak ko ti sabali nga lalaki. No pa'y mas daw, di kiti amam mo, ken karubami no apay. Nga no kitahan dalagi ti talong anak ko manong, kat sabsabali ti po, na idumdumat rupa na ito'y inaudi. Alex tinagan na manong, tiputot ni Darwin akusta kaniya. Liman titawan ni Alex. Ni Alex nga simbang bay. Ni Alex nga nang isang bay tiragtay ti biyag ko. Kinang ibati ti pakalaglagipak kani di amana nga nakalangan ko lang iti may nga lawas. Isang linggong pag-ibig manong bunga. Iso ni Alex ti bunga na di isang linggong pag-ibig mi kini Darwin. Imagine, Hong Kong pa yan. Ngamiti day nga panawen manong nemi na ikupin iti pinanid iti biyag ko ang idumduma ti kinaragsak ko. Diya kang muno apa ngam idilay nga mariknak ti pateg. Dungo ken panangilala. Dungo ken panangiyali kaka ti may nga lalaki kanya. Saan ko malipatan ni Darwin? Numampay 1 week lang mano. Tadjay ko narik na kasano ti dungo, panang dungo kanyak ti may nga lalaki. Nga saan idi nga inaramid ni Andy Butay? Imagine mano. Nakadungdungo kanyak ni Darwin. Nadungo kano ngamin tilakay. Kaduag ko na. Huwin mano. Isog na po nga saan ko malipatan ni Darwin mano. Mitinay nga panawen ako na naikupin iti na dunduma kinaragsak ko. Diya ka muna apa yung imidila nga mariknak ti pateg, dungo, ken panangila kakati may nga lalaki kanya. Trinipatunak, trinatunak, analablabas pa kasla prinsesa. Insagutan nak manong nemi kadigidibanag, nga saan ko pa'y, nga nakitkita ken naramramanan. No para kanyak idi awan ti pateg na dagita nga sagot na. Makaumanayan manong nemi dagiti impakita na nga ayat kaning pariknana. Panangilala ken parang trato na kanya kakaslasyak laeng tinagbalin nga babae ti biag na. Mamanutikas kini Darwin manong nga talagang agayat. Inayat ko kadimat isuna. Inayat ko isun iti laksid manong nemi ti kinalakay na. Lakay ngam nalaing. Diya ka mo. Ngem tunggal matmatak ti anak ko ket maan ninawak tilanga ni Darwin ken kuana. Ti aramidek nugas tamalagip ko ni Darwin ket mailiwak. Matmatak ni Alex sa kunto arakupen. Darwin. Agbalaw tumat ti anak ko. Mami, Alex tinakan ko. Siya nga Darwin. Kumisa magtumit. Sa kunto kusukoswen ti buok na. Nairot ti panangarakop ko iti anak ko. Nairot agkak dagiti pingping na kasla isu ti agkak ni Darwin. Kajak tulatan magawidan dagiti luhot nga garubos manong. Malmas to dagiti matak, dagiti luwak. Ngabuta mo,
Saan to nga mama mo, ti anak ko, ti pudno nga mana. Napiyapay na kita anak ko nga doa, ta nakalangan-langan dati amada. Ni Alex. Di nantulagad di, makin mama mo, ti pudno nga mana. Iso nga garubos ti kitinuwak, mang pampanunot, iti day tamano. Kaya ti kasikatan, uno kasakitan nga paset. Tinasakit nga paset na mabati ak, nga naikalang, nga mangsalsaludsud no anya nga tanti kasasahad ni Darwin. No sa din no itanti ayan na. Malagip nagpahinga ta. Iti may nga lawas sa di Hong Kong. Iti uneg, ti klas nga hotel. Kada di mo na nga rabi imi. No dadung manong nemi. Beltaken latan na kiti anug-ug ko. Iti nakaul-ulibek nga tanga ti rabi. Gapudak sang sakit akto. Sang kalakuman nga am-am mo, Darwin. Sang kalakuman nga am-am mo. Aging gang iti may sang aldaw manong nemi. Adag tuk-tuk-tuk itiri daw. Diyan mo, no namin ano, nagpukaw pa'y. Nagpukaw pa ni nanang, tamasuron nga nagkuna. Irma! Ako mangilo mapamangilo ka tiri daw. Lali ka malok na tiri daw. Kaya tuk-tuk-tuk. Ayun na! Agpadpada kam idi kay ni Alex nga nakung agboy-boy ti TV manong. Sago ngamin, ngayon kano taamangan kunak no digiti manen agpaspasyar nga umay mangas kasaba. Yan, timak nerak. Ngayon, inon na anak ni Alex nga nagturong itiri daw. Tiyakon mami, tiyakon di mapamangilo ka. Gan-gan na et nga babae manong name iti na ibaskag itiri daw. Nga iti padakakita na iti anak ko. May ladawak latan ti si daw na. Saan na nga maisina ti panagkita na kini Alex? Hello po? Ano nga dito may tulong ko kada kayo? Sinuludsod ko kabayatan ng umas asidegak iti ayanda. Takas taon ang ulatan ti panang matmat na kini Alex. Naglahat ti babae nga ng talyaw kaniyak. Miningmingan nak ako namlano am-amunak. Wano nakitkita na kon? Irma? Si kani Irma? Nasdawak manong. Ito lang nga makitag dito nga babae. Saan ko mo? Yung mapa nga mamuna. When? Siyak. Siyak ni Irma. Ano ka dito may tulong ko, ma'am? Dinamag ko. Saan nan ama isin na ti panagkita na kanyak manong? Sa ibawing na ti panagkita na iti anak ko nga ni Alex, mas daw umitenda ito eh. Madamdama, naka bedbedak anakitak dagiti luwa, anagsayasay, nga nagubog kadagiti mata ti babae. Agluluwa. Saan nga nagununi? Agdagdagarger manong nemi dagiti ima na anang lokat iti bag na. Inruar na ti maysa nga sobre sa imasideg nga nangyawat kanya dayta nga sobre. Manong nemi nga bati ak kamasmas daw ngem idi kitahek ti sobre na isurat tinagan ko. Irma, butay. Nga da nakasurat nga nagan. Darwin Acosta.
Nagkapo kini Darwin daytoy nga sobre. Nagkapo kini Darwin Acosta ti lalaki nga amamok iti Hong Kong, ti ama ni Alex. Mangrugin nga tagargarak iti tawatek ti surat. Anong nemi? Agpalpalagapagan ti takulap ko. Ikaw ti Jack may nadawan, nuan niya ti marignak. Ada dumteng nga surat manipod kini Darwin. Aging ganag timek ti sanga ili nga babae ako nana. Irma, anak-nak, day di Darwin Acosta. Ha? Day di Darwin Acosta ko nam. Wen, anak-nak, day di Darwin Acosta. Day di. Naglalalon ngagtagargar, tibusos kumanong naimi, inibaga nga day di. Nagtunged ti babae. Kinimkim na manong naimi dagiti bibig na sa nakinuna. Natay ni daddy. Nakura nga makatawan. Kalpasan nga nagbakasyon iti Hong Kong. Dandani makatawan. Kalpasan nga nagbakasyon ni daddy iti Hong Kong. Iso ti pupusay na. Manong naming karigatak nga tipden tiriknak. Kakahasiak. Nga mangkem-kem-kem karig iti bibig ko. Tapno awal laing ti sumngao iti kaunggat. Nagliplipasan tiladahang nga mariknak. Awang kaya men ni Darwin. Ti ama ti anak ko. Huwan manong nemi agliplipasan tiladahang kat oray no kayat ko nga tipden ti panagarubos dagiti luwak awanin ti kirad ko nga mga ti papay. Nakabusbuslonin ti panagarubos dagiti luwak. Kasta ko na yun, manong nemi ti panagsangsangit ko. Awanin ni Darwin. Ti ama ti anak ko. Inasidgan na ti anak ko manong nemi kat inarakop na nga magipagluluwamaten nga magsalsaludsud no apay ngagsangsangit ak. Anya ti bagak manong tinusenting obing nga magsalsaludsud no apay ngagsangsangit ak. Anya ti bagak. Kasano nga may lawlawag ko kenkuana. Nga di pudpud no ama nakit pimusayin. Narakop nak ti babae manunin. Sino ba nakmet dahi tang arakop? Ganagpadpada kami nga agdungdung aw. Italang nagkita kami. Tiputot ni Darwin ngem kaslagpada kami nga nalag-antirik na titunggal may sa kada kami. Kanidi, tamaalay-ayan mitrik na man. Awan tinapkin dito eh. Awan tisyo. Edi ta malag-anan tirik nami ta siyempre nagan-anug-ug kami medyo agtalnan tirik nami. Insalaysay tiputot ni Darwin noan niya tinapasama. Wen manong no apay ngadda idi ni Darwin iti Hong Kong. Ini kano tagbakasyon ni Darwin Acosta iti Hong Kong manong nemi. Ammo nagayamen nga dandani matayen. Nadayagnos kano idin iti terminal cancer. Nataningan tibiyag na iti makatawan. Ngem saan nga nagbaling nga laped na data. Tapno makapagpasya. Amo na idin nga dandani matay. Iso din kalikagom na tinagbakasyon dito Pilipinas sa imay dito Hong Kong. Nga nagamamuan mi. Imununan nga natay di asawa na ket no pay
no saan da kuma apinalubusan ti amada. Saan da nga nati pa, di kita kayat na ngaramidan. No kayat na kanuti ang bakasyon, no kayat na mapan, ti kayat na papanan, mapan nga mapan. Nga dahi tati ka po na no apay, nga nagsabat ti dalan mi. Tano saan ko mga nagbakasyon, di kam kumamat na gamam mo. Isumat ti panagamam mo mi ti Hong Kong manong nemi kini Darwin, nga mawan idi, ti kamalay-malay ko, nga mabilbilang laingan, ti panagbiag ni Darwin. Tilakay nga jak kilibak nga inayat ko manong. Tilakay manong nemi nga nagted kanyak, tiragsak ti makalawas, nga nang dungdungo kanyak. Idi agsubli ka no iti Amerika, na isalaysay na karigiti anak na tinapasamak. Kinagura da idi tamada. No ape nga nakarelasyon iti kas kanya. Aglalo idi pakamuk. Nabasa damad gayam da iti pakamuk manong. Adada nga kinagura da ti amada, idi pakamuk nga nagbunga da idi nga pa nagbasol mi. Kad adadan nga pinaritan da ti amada, anak communicate kanya. Naulpit damad gayam nga anak kaya. Sanda nga palubos nga naamuhak ti amin. Idi matay ka no, manong nemi ni Darwin nang ibati ti maudi nga bilin. Ken sobre nga sapulin dakto ka no, ket ited dati sobre. Nga mawan ti dimngeg. Nasakit ka no tinakam da. Aging ga na konsensyada manong nemi iso nga imbaon da ni Risa. Ti anak ni Darwin nga adda dito ita. Nga iso ti mangi delivery ti surat. Hindi ko mapailaeng. Ngam sandang insigida nga tinungpal ti amada. Pinalabas na palang ti manong atawan. Nga agliman nga tawan ni Alex. Saan nga nagsardahay ti agpada apanagan anug ugmi manong. Taintuli milahing manen tinagsangit. Tagbababawi da no apay ngalilap dan dati kaminokasyon mi. Agbababawi da no apay nga ginura dati amada. Iti pa nakirelasyon na kaniyak. Agbababawi da no apay nga kinagura da. Iti maamandang napututan nak ni Darwin. Agbababawi da no apay nga saan dang insigida nga in-deliver ti surat. Ti maudi nga bilin. Aging gangin baga ni Risa manong nemi nga lokatakon ti sobre. Naarakop pailaeng kanyak. Nakaarakop pailaeng kanyak ni Alex manong nemi. Nga agpapada kami nga nakatugaw iti kawayan apan nakasupami. Agtagtagargar iti ramay ko manong nemi nga naglokat iti sobre. Nakalinlinis ti panakaitupi ti maysa nga papel. Nga iti okradek. Iti okradek narigreg ti maysa nga papel iti datar. Nagrukubak kamang pidot. Ket ore lakasla nasulnut dagiti matak. Iti bakitak ti narigreg manong. Maysa nga tseke. May sangat tseke nga nakasuratan tinagan ko nga addapay kasla nga magsipnget ti lubong ko nga matalimu dawak idikithaek ti gatad tinaglaon ti tseke. $100,000. Dinublek lang kinita binasa. $100,000. Mano idi ti may nga dolyar man. Diyos ko. Pudno ka di ti mapaspasama. $100,000. Manong nemi nakuskus na o aminen amakitak. Gabutan na lang yaban ti matak kadagiti lulo. Gaboy ti panakaayosen
panakalayusen dagiti matak kadagiti sahanan nga manakanak nga lulo. Inarakop ko ni Alex nga mas dao pay laeng noan niya ti mapaspasamak manunim. Kaya't kong ilawlawag nga makauray da ita. Taori lawlawag ko hampay lang nga maawatan ti anak ko mano. Malagip ko ti surat kat binasak da ito. Ti surat nga nang bungon iti tseke. Kunana dito'y, Dear Irma, inton mabasam da ito'y, awanak ton iti da ito'y nga lubong. Latingitek, tasaan ko nga naibagakan ka, nga idi nagkita ta, kat nataninganin tibiyag ko. Nga di sumagmanulahingin nga bulan. Kini ipulang ko, iti apo tayo nga Diyos, ti binulod ko nga biyag ko. Nga bagyaman tanam amo ka, nga hindi makita ka, iti kang atuan nga paset ti bantay iti Hong Kong. Kasla na adanak, hindi ti may kado nga biyag. Nga oray no amok, idin nga mabilbilang laing endag iti aldaw ko. Saan ko pinanunot ti patay? Nagbalin ket di, nga kalangtay ko, na sumaragit iti sakit ko. Mangnamnama, nga da milagro, tapno, kas pagarikan laing. Kat makataktak na inay ka, sisipag pahit te samit ni ayat nga mariknakan ka. Hamo ti Diyos no kasanong inayat ka, Irma. Nga madarakdakkel nga milagro nga napasamak kaniya. Namamo ka, natin nagtiriknakan ka. Inayat ka, jak amulaeng numamati ka, iti dayta. Damo talay nga kita. Ngem kasla nabayagan nga nakita ka. Kasla nabayagan nga nagamamuta. Kasla pinagtugbog na ta tigasat. Tinadhana in Tagalog. Uhen manong nemi agkupit kitagkupit lat tamanen ti barukong ko. Kasla sangkon nga may tuloy pa manong nemi nga iring pas nga basaen ti surat. Huwag manong. Ngaming karigatak lahing tuloy. Nakayat kong ituloy. Intuloy kong imbas sakit ko na. Jak amo no inayat nakmet Irma. Ngayon mariknak kadagiti panang palpamiris ko nga mangbuybuya kaniya. Iti alang ti tao di kiti matam akas lakayat na. Tay ti laksid nga iti day dilahing nga kanito nga panagkita ta. Si tutulok ka nga simurot kanya. Diya kamunoan niya nga rason. Ngayon bilang ko natan nga nagasatak. Day di nga gundaway nga panagtipkel dagiti agpada nga lamu-lamu nga bakita. Trinatar ka. Trinatar kulatan amin nagkruti amin. Ay ayeten ka, Irma. Ipatpatek ka unay-unay. Saan nga nasken nga ayeten nak, kuno saan? Kuno adaman lahing kumaha sangkapirit ariknam kanya. Saan nga napatek? Tinapatek, impay mo kanyak tiragsak. Tinapatek katimpay mo kanya karagsak iti uray kanuman. Saan ko maragpat iti asinuman, iti kanuman. Agyaman na. Iti jayak keng kang agdenata nga nakairanaan met iti panakaawat mo ti damag nga masakit ti asawam. Inararapahab ko di nga siyak ti surutam.
Ngam sa anak met kidi amas dao, idi kadeng mo nga gawid ka, tama pa mo istibaran nilakay mo, iti panagsakit na. Nagarimayang idi, dagiti luwag, ngam awan, ngam sa anak, nga nasugat. Rinaem ko kiti, nga dadda nga pinilim, ti panagawid mo. Ngam ti susurot mo kanya. Kat nakunak, nga da na ikari, nga pangipaayam iti panawin mo. Iti mismong asawam, kendi kiti anak mo. Dinayaw ko na itang desisyon mo. Idi ipadamag mo kaniyak, nga nagbunga na idi, nga panagkanaig ta, nagluluwaak. Kadagiti, katingitingan, ti kailtaang tirabi. Makipagladladingit ti lubong kaniyak, nga puta, maayayak, iti nagbanaagan ti anak ta. Awan to ti mariingan ng amana. Awan to ti mangpatanor kayang kuwana. Awan to ti awagan na ti daddy. Gapo iti da ito nga pasamak, nag-ad-ad nga nagrakaya ti salunat ko. Uy, pinaritandak dagiti anak ko, namang sarong karpay iti Facebook account ko. Awanin ti cellphone nga may gamat. Sinalsalik ni bandak, tapno kano, barbareng, numatandog pa iti biyag ko. Ngayon kamali, uno bintot tinaramid da, ad-ad nga nadagdag ti patay ko. Inat-arapahap kong sakbay nga mathayak kat makita ko mati anak ko. Timsan na kun nga pinalubusan pa, inigiti anak ko, kat di doktor ko kang biyahe. At andang sanda ka palubusan na kiti anak ko. Kahit ko init ang biyahe ng umay dita Pilipinas, tapno makita kiti anak ko. Saan ngayon palubos ti manawan? Ngayon no awanak tuman iti biyag ti anak ta. Hawatin na ito sang kabasit apang rugyan nyo nga agiina. Manglukatak pa iti trust. Nang lukatak pa iti trust ti anak ta, nga inton magteng na, iti pa nagkolehyo na. At dan tumakaanay nga kwarta pagadal na, iti orean niya man na kurso, nga alain na. Sang kabasit, ama itulong ko, iti sang abuntun nga problema, ngan sang bay kuken ka. Awatem ko ba? I love you. Darwin Acosta. At adan manong naming saan akon, uno saan kon nga mapengdan, ti panaganugog ko. Manong nami, nagdanggay kami nga nagsasangit, ti balasan ni Darwin Acosta, nga ni Risa, ken ti anak ko sa siyak. Pati ninanang ko manong nami, di sumrek iti salas, aglulua, nga oro'y dinaamunoan niya, ti kapunang agsangsangit kami. Ket kadagita ka nito, manong nemi. Kadagita ka nito, anya tinaramid ko. Naibakal ko, dagiti matak, iti labes ti tawa, iti ulep, iti tangatang, iti rabaw, ti puraw nga ulep, kasla adalin tatao nga nakitak, ni Darwin Acosta. Umisisem, mangiwagwagay white, kadagiti ima na. Insagpaw ko ti surat iti barokong ko, manong nemi. Kadyak na pupuutan dagiti balikas nga naglaon manipod iti kaungan ti barokong ko. I love you too, Darwin. I love you too, Darwin. Balikas ka na itanam iti kaungan ti barokong ko nga italaeng nga rin kuwas, jak ang muno apay. Ngimidilaeng manong naimi damo nga makita kisuna, iti kangatuan nga paset ti bantay ti Hong Kong. Iti panangibiyat na, kada iti nakasamsam it nga isem na, nga simmarot, iti nabayagan nga gumaw-gawawa nga busok. Amok idin, manong naimi. Nga nabatumbalani iti kinalalaki na. Amok idin nga inayat ko
ni Darwin Acosta. Manong Nemi, babaen ti 100,000 US dollars. Nagbigla nga limupos ti biyak mi. Manipod iti kinamanipod iti mamirmiraot nga kasasaad mi numampay nag-Hong Kong akili. Pimintas ti balay mi. Awan sa problema, karigiti anak ko, gabota da trust fund, nga osarenda para iti panag-college da. Nagro na kani Alex. In negosyok manong Nemi digiti daduma. Natulungak digiti kakabsat ko. Ken aduti natulungak. Ado idi tagsalsaludsud. No sa dinot naggapuan, timbaknan ko. Naggapuang iti kahunkan ti pusok ko na. No kasta nga tumulungan. Piliek met manong no sino digiti nasken nga tulungan. Pati kabagyan ti asawak di asawak manong no talaga kasapulan da. Tulong akida. Inusar ko di akwarta manong Nemi nga empati di Darwin Acosta kanya. Itinasya tawagas. Para kanya, kada kami, kada kiti anak ko, ken kada kiti kakabagya, ken ti asinuman, aka makasapol ti tulong ko. Nagraduarin ti college, manong Nemi di kiti tuwa, nga anak kong inauna. Kahit ni Alex, isupay la itatagdama, ngagbasbasa iti kolehiyo. Nasalsaludsudan na. Di kiti ba nagakayat ng mamuan. Dumting to ti umno panawen ko na. Sampalagitanan. Dupay. Amunan. Kabuta masalsaludsud na waten kanagikapsat ko. Nang runa kinilulang na. Ta si bibiyag palayang ninanan ko. Dahito nga ron ti pagkasaritahak manong kadagyaman naglaunay ti hanos mo nga nangibasa kat sapay kuma. Tadamat na ibatik nga luliwa. Ken pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagdingag ka nagbuya. Tuyag yaman nga bagayan mo, Irma, iti San Nicolas, Ilocos Norte. Iti pa nang isurat ni Norberto Bumanglag Jr.